Bu Beko bayisine bu kırmızı Beko süpürge makinesini iade etti ya. Yine yeniden Beko bayisine geldi, depoya kadar çıktı ve kırmızı ev süpürge makinesini geri istiyor ve geri alıyor. Bu arada mavi Beko da fena değilmiş gerçekten. Mavi Beko. Evet. Elektrikli süpürge makinesi. Çok ilginç görünüyor. Bir de onu deneyelim diyeceğim ama bilmiyorum. Seçim Salih'in bu arada aklı yine bu kırmızı Beko süpürge makinesinde kalacaktır. Bundan eminim. Ben bir saniye Salih, gelir misin? Daha şöyle bakmak istiyorum. Bu da bir kırmızı Beko ama bu farklı bir Beko sanırım. Evet. Bunlar farklı. Burada yazıyor elektrikli sıra, yani 2240A. Evet. Salih'in favori kırmızı süpürge makinesinde ne yazıyormuş? Beko kompakt elektrikli süpürge makinesi. Wow, evet. Gerçekten total good. Total güzel diyorum. Evet. Salih, gidiyoruz aşağı. Salih Tuğbe'den bugünlük de bu kadar. Bize abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Yine yeniden ilginç çeşitli videolarla karşınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın. Bana bak Salih, bay bay yap. Bay bay yap anneye. Bay bay. Arkadaşlara bay bay. Hoşça kalın de. Bana bak. Bay bay.